Kita bermain apa nan? Hancurkan kapal. Ya, hancurkan kapal, bener banget. Halo guys, ketemu lagi di channel Arman Erhan. Hari kita bermain hancurkan kapal. Ini orangnya benar khusus ya, nggak tahu orang lain. Kita Aman pilih juga itu ya guys. Yang record. ya. Nge-record, kita sama-sama nge-record. Nge-record, mahan Siap. nge-record. Aku Dan pengen action. spawn ini sampai ada yang ngancurin aku. Tuh kan kayak nggak bisa dinaikin guys, nggak bisa. Kan? baru juga itu udah langsung hancur. Di kemana kapalnya? Ke backroom. Ke backroom. Ke backrooms. Jalan-jalan. Nih Win nggak ada. Win di Weh, nggak tahu orang mandi. Turun aja deh guys, turun kena loh dari jauh loh. turun bentar ya guys, aku setting dulu kualitas grafiknya tuh udah. Langsung hancur, tiba-tiba ketombe hancur. Iya. Hancur. Oh pantas Kamu Supri. punya hancur terus, ternyata kamu. Katakan Supri. Dia mahen. Tip. Ah, tidak. Aku nggak bisa ngendarain kapalnya karena kan aku bot. Kapal baru tahu kapal. Oh iya, kapal pesawat. Kapal pesawat. Masa ada kapal gabungan? Di sini ada godaan setang bernama Aling. Aling. Langsung melayang aku tadi. Habis Wih, melayang aku langsung mental. action. Kabelnya dikit aja. Nah, apa ya? Kamu lagi ngapain? Kita kok nge-spawn nggak bisa guys. Kita nggak bisa nge-spawn. Pondona. Iya, ayo kita lihat. Pon. Sudah aja dan ikutan. Di atas. Tapi. Aku di atas. Oke, aku di atas. Yona. Dah ayo. Lah. Askar. Aku udah langsung duluan sih. Pasti ini. Dapat. Itu batu si Ali. Aku aneh. Tadi masih dulu aja. Corona. Kita spawn ini aja. Simpanzi nih, banani nih, banadini, simpanzi nih. Siap. Ada nuklir. Hah? Tadi ada nuklir. Aku mau nge-spawn kapal udara. Jangan rusuh ya Mahen. Oh, Rusuh, spawn balik. Aku yang nyetir. lah bukan aku. Dia. Ah, ternyata kamu Alif.
Aku Apaan sih? air dulu. Ya, meleleh. Gara-gara ada cahaya. Udara. Udara nih, tapi enggak udara. Aku tahu penyebabnya. Aku tahu penyebabnya kamu. Ini kamu. Apa nih? Ah, wah ternyata gini. Nah, siapa? Kelas ke-9. Kita teleport. Jadi tempat kita di sana. Tempat di sana aja. Tahu. Kamu di mana kan? Ini aku, kamu nggak lihat. Enggak. Ya udah. Kamu Mata sesuatu. kamu mampat. Tinggal dikasih rinso. Bukan Rinso, Soklin. Semoga nggak ada yang bisa. Aku nggak bisa duduk ya. Malah hancur. Aku masih duduk dong. Oke, kalau gitu. Jalan. Kita hancurkan semua yang ada di sini terkecuali lift. Kita hancurkan lift. Mana liftnya? Nggak bisa lah. Nggak bisa hancurkan lift, tapi bisa hancurkan rumahnya si Alif. Enggak, rumahnya Runa. Iya betul banget. Tuh, kok kayak gitu ya? Setiap aku nge-spawn ada Warna yang apa ya? Ini apa ya? Pesawat. ada yang ngancurin. Coba nih ya, aku nge-spawn. Kamu hancur gak? Coba nih aku nge-spawn. Terpeda. Tuh, kayak ada itu. Kayak ada nuklir dari atas loh. Oh ya. Iya, nih coba aku nge-spawn lagi. Tuh, kayak ada nuklir dari atas. Tadi kalian lihat gak guys? Kalau nggak lihat berarti mata kalian pucat. Nah, nih. Mata Ini yang nuklirnya. Ini tuh, kan Ih, bukan dari kakak ke sini. nuklirnya kemana-mana. Nih, Aneh coba kita berat nge-spawn. Spawn. Terus tiba-tiba Bener aku juga. Aku kamu juga. diincar kan? Ya. Pasti aku nih yang diincar, benar kan? Pindah server apa ya? Selamat pindah pulau. Ini. Awas nih, Frank, basuh. Oke, kanan. Ini. Oh, itu pantasan. Kabur nih. Oke, siap. Pantasan, aku nge-spawn mulu. Oh, kamu nge-spawn itu, oke. Lah, meledak kapalnya. Apa? Gimana? Ayo, kita serang. Wah. Oh, ini nih. Oh. kapal. Ya, keren. Siap. Banyak askar bawa ke sana. Dia. Jangan seperti itu. Tembakin dia tuh. Kita oh, dia spawn.
langsung turun. Ayo di sini. Kamu situ. Di nge-spawn, di nge-spawn. Ya kebalik. Di. Oh jangan. Dia kebelah dua. Kayak sapi kebelah dua. Kayak menang. Oke segitu aja videonya karena udah azan Isya, jadi aku mau sholat Isya. Dadah. Awas tuh. Sudah. Sahlat. Kita sahlat yuk. Oke guys. Udah. Emang lo orang mainan sholat